Club Junta, building better Africa. Ngati Malawi muno alimo anthu amantha amene amaopa kunena chilungamo, amene amaopa kuzuzula choyipacho, ine ndekha mundichose pa list imeneyi. Ine sindimakhala ndi mantha ndipo ndizayima pa chilungamo mu dziko langa, ndipo kaya kuphedwa, kaya kumangidwa kutabwera, ndilibe nazo ntchito, bola nditayima pa chilungamo, kunena chilungamo, ndipo ndizapitiriza kuwayimirira Amalawi. Olo wina atabwera ndi makobiri ache otani, mochuluka motani, uzangozinamiza, uzangozinyenga wekha. Ine ndidzakuwulula. Ndipo aliyense amene angayerekeze ati kumafuna kumagula ma activist ndi kumandiphatikizapo pa list ya ma activist yo, kundiphatikizapo ineyo Bon Kalindo, the DC, president wa anthu osauka, uzangoziyalusapo chabe, chifukwa ndizakuwulula. Uthenga wanga mmawa uno ukupita ku Malawi Police komanso boma la Chakwera, komanso Chakwerayo ndi anthu ake amu MCP, kunena kuti do not take Malawians for granted. Osawatenga Amalawi ngati zisilu. Slowly slowly mukufuna mubwerese dictatorship muno mMalawi. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti dziko lino lidalipo la one party system nthawi imeneyo anthu asakuona, koma pakali pano ndi ana omwe azaka 5 akumaona patali. Olo mwana wako obadwa kumene, zochita zache nzodabwisa. Ana kalekale ankakhalira kulira usiku wonse pakana mamawa. Masiku ano palibe mwana amene akulira, kusonyeza kuti ino ndi generation ina. Kumadabwa kuti abale, mwana wabadwa nyumba mumwa, wabadwa mwana wang'ono, koma mwangokhala zii ngati akuluakulu okha akugona, muli mwana mmene momo. Ana amasiku ano tinabadwa mukula mtima kwambiri, generation ina. Ngati mmapanga zanu za masilamu, sikumaopseza anthu. Kalekalero muli mu one party system, pano pasizingatheke. Ndafuna Amalawi muziwe ichi, kunena kuti MP wakumachinga uko, Daudi Chikwanje, anamangidwa wiki yatha iyo chifukwa cholankhula mawu osakhala bwino pa msonkhano umene anapita kukacheza ndi azimayi azokonda amayi a banki nkhonde, kumene anapangira pa mfumu wina. Ndipo zomvetsa chisoni zonena kuti mawu amene adalankhula Daudi Chikwanje adamutengera ku upolisi ndi kukammanga, anakaona unyolo. Lero tikunena pano, apolisi akuzomba akamanganso anthu ena azokonda amayiwo, kuphatikiza amfumu akumeneko, kufuna kuwaopseza ndi cholinga kuti akapereke umboni olimbana ndi Daudi Chikwanje. Dziko lino ndi la democracy. Munthu amene analankhula mawu oyipawo, amene mukuwaona inu kuti ndi oyipawo, ndi Daudi Chikwanje, ndipo munamumanga. Chokamangira azimayi osalakwa ndi chani? Mwawatenga dzulo kuchokera ku Nsanama kudzafika nawo ku Liwonde, kuchoka nawo ku Liwonde mwakasiya kuzomba, malo osadziwika bwino, kuphatikizanso amfumu akumeneko. Inu apolisi ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Mukulephera kuchita resolve nkhani zanu, mukulephera kuthandiza apolisi anzanu. Mwachitsanzo, pa Machinga Polisi, apolisi kumene kwakukhalira kugwirira ntchito umodzi komanso mwamantha chifukwa cha atiye akumeneko kumachinga polisiko. Atiye amangokhalira kutukwana apolisi. Akafuna kuti ayambana ni munthu, amathamangira ku polisi ndikukamuuza a OC kuti tiye kwa mmange wakuti wakuti. Ngakhale olo ana m'nyumba mwawo amabwera kuzawuza apolisi kuti, "Ah, tiyeni mukammange mwana." Ndipo ngati apolisi apamachinga samva madandaulo atiye ameneyi, amangowayimira pa nsewupo ndikumatukwana, koma inu apolisi simmachitapo kanthu. Apolisi akumachinga akuzunzika kopsa. Ngakhale olo kuchipatala chakumalosa amapita kuti akalandire mankhwala aulere. Ngati angalipirisidwe, ndiye kuti madokotala kumene koko amenewo siku limenelo sagwira ntchito mwamtendere. Izitu zikuchitika m'Malawi momuno nditiye, koma a local government, apolisi ku Area 30, malipoti mmalandira, palibe chimene mukupanga. Lero mukuthamanga kumakamanga azimayi osalakwa, kumakamanga gulu limene silinalankhule kanthu kena kalikonse. Iwo anangobwera pa msonkhano imene. Uwu ndi uchisiru kwambiri. Ndi chifukwa chake timanena kuti muzigwira ntchito so professionally. Mukanagwira ntchito yanu ya upolisi imene munalembedwa, osakhala ya ndale yozuza anthu ayi, bwezi pano mutafasa ndikumayang'ana welfare ya apolisi amene afika pano kumangopempha m'misewumu. Apolisi asanduka chiwewe, kumangopempha chifukwa cha mmene inu mukuachitira treat. Apolisi kumavala uniform yobowokabowoka, kumaonekera ku miyendo yawo mkatimu. Cholinga chanu makamaka ndi chiyani? Mufuna muzizuza anthu malo mokuti muzigwira ntchito mwa professional. Azimayi amene mwamangawo, anthu azokonda amayi, banki nkhonde akumachinga, muwatuluse. Kumeneko kuli mavuto kale, anthu akudya chiteze ndi kale. Malo mokuti munamukanawuzana mboma mwanumo kuti tiyeni tikagawe zakudya kumachinga, muli busy kumamanga anthu. Muno m'Malawi munomo palibe amene ati azalolere zopusa. Ndipo ndikuwuzeni inuyo a MCP, makamaka iwe Chakwera, mafilimu anu onse amene mukuchita ineyo ndikuwadziwa. Ndipo ndili panopa kuti ndiawuze Amalawi kunena kuti, Amalawi, zisankho za 2025 muyiwaleko, chifukwa pano a MCP akupanga kale mafilimu. Filimu namba 1, akufuna achite disable NRB, aname kunena kuti NRB ilibe capacity yokuti ipitirize kulemba anthu za nzika, ndi cholinga kuti iwo, popeza analembesa kale ku Central Region ana ambirimbiri komanso anthu ochuluka ku Central Region, akufuna adzagwiritse ntchito amenewo analembesedwa kalewo, chifukwa akudziwa kuti iwowo dera lawo lili bwino kale. Ndi akufuna apange mafilimu onena kuti NRB ati ilibe kuthekera kuti izipitiriza kuwalemba anthu cha nzika imeneyo. Ngati mwakambirana, munakambiranaponso, kakambiraneni kawiri kuti imeneyo siyitheka. Ndi chifukwa chake timanena kuti ma MP athu ndi anthu ofoka mu ubongo kwambiri, chifukwa nkhani imene tinakhala tikunena, ine ndinakhala ndikunena kunena kuti inu anzanu akukumenyani mafilimu, ndipo mukuyenera musamale. Muitenge nkhani imene iyi ya NRB yachanzikayi, mpite nayo ku parliament. Anthu akulephera kulembesa ulo kukhala ndi chanzika imene ili ndondomeko kapena chokhacho choyenereza kuti munthu akavote, koma inu ma MP ndi zipani zosusa muli vyende. Malo mokuti mutenge nkhani imene mpite nayo ku parliament, palibe chimene mukupanga. Malo mokuti mwina nkhani imene mpite nayo ku khoti, palibe chimene mukupanga. Anzanu akukutakatani, apeza formula, akufuna anamize ziko kunena kuti NRB ilibe kuthekera koti ikhoza kumalembesa anthu za nzika. Akachoka pamenepo, mwina inu abale anga ena ambiri mukudabwa kunena kuti chipani china chilichonse chimene chiti chipangise convention chikumanena kuti tizayima tokha, tizayima tokha, tizayima tokha. Amene chamusamutenge lightly. MCP yalowa pansi, yakumana ndi zipani zambirimbiri, ndipo kuli ndalama zochuluka zimene aziyika in place kuti agule zipani. Pali zipani zimene zili pa ndandanda olandira 5 billion, ndiye pali zipani zina zimene ziti zilandire ma 2 billion. Kumadabwa kuti kodi abale awa alephera ku convention kuapasa anthu transport, ndikumapasa ma 3000, anthu ndikugona pa floor. Lero akukalankhula statement yonena kuti tizayima tokha, ndipo ifeyo sitikufuna kuti tikhale mkhapa mwa munthu. Muziwe kuti amenewo ali pa 5 billion. Ndipo kuli zipani zina zimene ziti zituluke posachedwapo mpano, makamaka convention ya UTM ikatha. Amene ati akalephere kumenekoyo nayenso akuyambisa chipani chake. Nanenatu pajatu kunena kuti zipani ndikutapa kutaya. Winanso ayambisa chipani chache wochokera ku UTM, ameneyonso amulonjeza ndalama za phwamwamwa. Ma billions paja ku Malawi kuno ndalama zaphweka. Choncho tikunena pano, Amalawi, musayembezereko zabwino, chifukwa ine chimene ndimayembekezera nchonena kuti timva zipani zonse zosusa to fight the greatest enemy. Koma muona ndithu zipani zosusa zisakubwera pamodzi, zikunyanyala, ena wakugwira ntchito ndi oyipayo, satanayo. Mungoziwa kunena kuti zimene zikuchitikazi sizanomo, zimene zikuchitikazi ndi za satanic. Kutereko satana walowa muno mMalawi, chifukwa azipaniwo amakhoza kukhala ndi ma ideas abwino, koma satana ndi amene akuwalowa. Nkhani ndi ya power, money and fame, power, money and fame. Anthu akufuna kutchuka, akufuna kukhala ndi maudindo, osakhala ndi mtima ofuna kuthandiza Amalawi. Kutereko iwe mzanga osauka, ngati misonzi yako umaona ngati itha posachedwa, uyiwale. Zipani zonse zosusa, kupatulapo zochepa, zinazi zagudwa kale, ndipo pulani yawo ndiyonena kuti akapasa ma billions amenewo, kupatula ndalama zimene akuwapasira kupangira, akuwapasa kupangira convention, apasa ma billions onena kuti akane mgwirizano, ene alliance yobwera ndi zipani zinzawo zosusa, ndi cholinga kuti akayima paokha nthawi imene ijayo yokuti zisankho zachitika, kuzakhala lirani, anthu amene aja adzakhala kuti anagudwa kale, azakapanga mgwirizano ndi MCP. Muziwe kuti ufiti, tikamanena kuti kunja kuno kuli ufiti, mukhulupirire kuti uliko. Tikamanena kuti satanic, satanic iliko, muzikhulupirira, chifukwa mmene Malawi wafikira lero, a normal party ya anthu oganiza amene amaganizira Amalawi sangakapange mgwirizano ndi MCP, ndipo palibe munthu woganiza amene angatenge voti yace ndikukavoteranso MCP oyi. Koma chifukwa cha usatana, chifukwa cha satanic, chifukwa cha ufiti, muona anthu akupita ndikumakavotera MCP yoyipayo, imene ikuzunza anthu, imene yazunza anthu, imene yakhaulisa anthu, imene isakupangisa anthu kuti azimva kumakhala bwinobwino mu ziko lawo, ziko lawo la Malawi. Anthu akavotera oyipayo. Ndipo izi mundikhulupirire Amalawi, kuli mafilimu amene akuchitika panopa. MCP yayika in place ma billions a ndalama ogula atolankhani, ogula ma activist, ogula azipani, ogula amafumu. Ndikuti tu Malawi muno ifikapo nthawi yonena kuti aliyense agudwa, opusayo agudwa, ochenjera sangagudwe. Ndimene plan imene yakonza AMCP. Ndipo muyembekezere a opposition mumangidwa koopsa, kuphatikiza ma nyumba zowulusira mawu, kuphatikiza ena opanga newspaper, opanga magazini, motero kuti chifukwa cha mtima ofuna kuopseza. Iyi Pride Magazine yalemba kuti Chilima anaziwa kuti aphedwa. Pride Magazine yapanga kafukufuku, yapeza kunena kuti akuti Chilima anachitidwa alerted kuti azaphedwa, ndipo iyeyo anayankha kuti a ndi azatipha ambiritu. Kutero konso muona apolisi akummanga wamkulu wa Pride Magazineyo, kuyiwala kunena kuti dziko lino ndi la democracy. Ndiye mukamapanga zibwana zanu, muziwe kuti alipo ena amene akukuonani, alipo ena olimba mtima amene amaulula chobisikacho. Ndipo ine sindimaopanso kumangidwa iyayi, ine ndimangonenapo chilungamo ndipo sindizaopa. Apolisi ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, kuyang'ana salary yanu, kuyang'ana nyumba zanu, kuyang'ana ma uniform anu, kuyang'ana zipangizo zimene mukuyenera kuti muzigwirira ntchito, so pathetic, koma muli patsogolo kuzunza anthu. Apolisi ena alimo abwino amene amafuna kugwira ntchito yotumikira dziko lawo, koma ambiriwa ndi anthu amene akugwirira ntchito andale, amene akumatumikira ngati iwowonso ndi a political party. Tikunena kuti inu a inspector general, tapitani kumachinga polisi. Machinga Polisi, sitikunena tuliwonde iya, mupite kumachinga polisi mukamve nkhawa za anthu anu. Anthu kumeneko akuzunzika, umachita kukamayenda pa road block paja kumaona apolisi ali khuma pa Machinga. Chifukwa chozuzidwa, kuzuzidwa ndi atiye akumeneko amene akuzitenga ngati ndi wamkuluso wa polisi, popeza Malawi muno munaphweka. Ndiye mukamapanga zinthu zanu mukanayang'ana kaye kuti zimene mukupangazi, is this the right thing or not, than kumazuza anthu. Kuli mayi ena kumzimba uko, Mayi Chunga, akulandidwa malo awo ndi anthu andale, kumabwera kumaombapo mfuti pa famu yawo. Amunawo anamwalira. Amayi Chunga, Oliver Chunga akumzimba, mayi amene wakuzunzika koopsa. Mayi amenewo akumabwera anthu kumaomba mfuti ndithu, kumaomba mfuti, koma apolisi, you are not doing anything. This is very, very pathetic. Azimayi amene azimunawo anamwalira asakhale zisiru kumalandidwa katundu m'Malawi munomu. Dziko lino ndi la democracy ndipo tizayima pa chilungamo, osamuopa wina aliyense. Ithyoke, ithyoke, tibandulane, tibandulane, koma ine ndizayima pa chilungamo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Club Africa. Junta, building better Africa.